Glúine cardja, is Mr. Janelle, agus nu beg ní dhéanamh ACLAÍOCHTA le chéile. An bhfuil tú réidh, sin na glúiseachtaí a beg ní dhéanamh inniu. Ardú Glúine, an Mumaí, agus Talamh go Spéir. Déanam í bauta 5 seconds de gach glúiseacht. Ardú Glúine ar dús, 3, 2, 1. An Mumaí anois, 3, 2, 1. Agus Talamh go Spéir. 3, 2, 1. Sin an méid den lá aniu, go dtí an céad ar eile. Slán!